Kategoria lekka, czyli do 70 kg, 21-latek z Inżbudu Rybnik Oktagon Żory, czyli Paweł Domin, no i Szymon Pyrdoł w narożniku niebieskim. Mamy starcie Rybnik kontra Bytom. Zobaczymy tutaj, jak zaprezentują się chłopaki w tym pojedynku. Jestem ciekaw tego pojedynku, bo Szymona już mieliśmy też okazję oglądać w pojedynku na gali Silesian MMA. Jest to na pewno chłopak, który bardzo dobrze czuje się w parterze. Zobaczymy, czy przeniesie tą walkę w tym pojedynku. No a z drugiej strony mamy Pawła Domina, który jest bratem tego właśnie Domina z KSW, także no może jeżeli dzisiaj również ta walka przejdzie po jego myśli, no to dołączy do Michała w najbliższej przyszłości i również będzie walczył w najlepszej organizacji w Europie. Na razie na ten moment musi się skupić na pojedynku obecnym. Widać, że tutaj Szymon próbuje kręcić się do jakichś technik kończących, właśnie poluje chyba na balachę na kolano, co bardzo skutecznie zniwelował i zaczyna tutaj się bardzo poważna kontrola w parterze. Zobaczymy, czy będzie używał mocnych uderzeń, czy będzie tutaj nam się kusiło jakieś skończenie. No, na tą chwilę można stwierdzić, że Paweł Domin jest zawodnikiem mocnym fizycznie, bo tutaj było widać to takie wyniesienie i również nie miał jakoś problemu z przejściem nóg Szymona. Obecnie mamy półgardę. No na pewno to obalenie bardzo łatwo mu przyszło, więc tak jak mówisz, no ta siła na pewno jest po jego stronie, chociaż zobaczymy, bo tutaj znowu pachnie jakąś dźwignią na nogę. Tak, ta noga jest teraz dość mocno złapana, ale bardzo ładne obejście i po raz kolejny wracamy do półgardy. Bardzo fajnie sobie radzi z tymi próbami skończeń Szymona Paweł. No zobaczymy, czy będzie to do końca pojedynku tak właśnie wyglądać. Myślę, że mógłby troszeczkę bardziej wprowadzić w ruch uderzenia, żeby zaznaczyć jeszcze bardziej swoją pozycję dominującą z góry. Widać, że Szymon tutaj na razie nie ma za bardzo pomysłu, jak z tego parteru albo uciec, albo faktycznie skutecznie zmienić pozycję walki. Ale cały czas kombinuje, cały czas wychwytuje łokcie. Potężne teraz bomby. Naprawdę potężne ciosy bite z góry przez Pawła Domina. No, zaczyna nam się ta praca dewastująca w wykonaniu Pawła. Z jednej strony mamy Szymona, który walczy bardzo ładnie z pleców, stara się poddać, te nogi ma bardzo, widać, luźne, giętkie, szukające właśnie poddania. Z drugiej strony mamy u góry Pawła, który no bardzo mocno dba o kontrolę i kiedy ta kontrola już jest uzyskana, wtedy dopiero rozpuszcza ręce, no tak bardziej po kabibowsku bym powiedział, walczy. Zgadza się, widać, że tutaj Szymon jest tak technicznie w parterze fajnie poukładany, ale jak mówił klasyk, siła to też technika. Dokładnie tak. Teraz po raz kolejny gdzieś tam poluje na nogę Szymon, ale coraz mocniej jest karcony przez Pawła Domina. No ryzykuje tutaj tą próbą dźwigni na nogę, bo Paweł ma tutaj bardzo fajną pozycję do tego, żeby uderzać. Tak jak widzimy właśnie teraz. 12 sekund do końca. No, raczej przetrwał to do końca, ale no na pewno co się uderzenia na jego głowie odwożą, to jego. No, na szczęście dla Szymona nie mamy tutaj w formule semi-pro łokci, ponieważ no, gdyby były łokcie dozwolone, no to myślę, że znacznie mocniej byłby poobijany, wręcz porozcinany Szymon Pyrdoł. No, myślę, że na pewno musi wyciągnąć sobie na przyszłość, jak planuje zawodowe małe lekcje z tych prób skończeń, bo faktycznie tak jak mówisz, no jakby tutaj były łokcie, to mogłoby to nasza biała mata mogłaby się zamienić w czerwoną z jego krwi, no bo wiadomo, że łokcie bardzo mocno potrafią rozciąć. No a Szymon tutaj bardzo ładnie po te nogi się kręcił, no ale umówmy się, że robił to w taki sposób, że Paweł miał bardzo łatwy dostęp do jego głowy i no, kończyło się to przeważnie no, paroma mocnymi bombami na głowę. O, widać tutaj na powtórkach naprawdę siłę w tych ciosach. Widać, że Paweł Domino nie oszczędzał się, nie kalkulował uderzając swojego przeciwnika. No na pewno również zmęczony będzie Szymon Pyrdoł, który no, starał się jednak wyjść z tych pozycji, starał się założyć jakąś tam technikę kończącą, skręcać do nogi. Więc bardzo jestem ciekawy, jak panowie się pokażą kondycyjnie w tej drugiej odsłonie. No właśnie jestem ciekaw, bo często ci, co kontrolują mocno pozycję, bardzo dużo siły tracą, przez to, bo mają napięte całe ciało, mocno biodra obciążone, więc często mocno ich to spina. No, widać było po Szymonie, że on był raczej luźny w tym, co robił. No zobaczymy, jak to się przełoży na kondycję w drugim starciu. Zaczynają chłopaki od bardzo fajnych wymian bokserskich. No Szymon widzę, że tutaj za wszelką cenę chce odrobić stracone punkty, no ale bardzo łatwo
podpiął klamrę, obalił swojego przeciwnika. Mimo że to Szymon Pyrdoł skrócił ten dystans, to tak naprawdę skracając ten dystans dał wszystko, co potrzebował Domin, żeby tą walkę wprowadzić do parteru. Dokładnie, Szymon można powiedzieć, przepraszam, Paweł można powiedzieć, że oddał pole po to, żeby w łatwy sposób i bez użycia dużej siły obalić Szymona. No i to znowu czyni, no, ma znowu kontrolę pozycji, jest z góry, punkty idą na jego korzyść. Jeszcze pewnie zaraz znowu zacznie mocno uderzać z góry, tak jak mieliśmy to okazję oglądać w pierwszej rundzie. No i Bardzo ładne zobaczymy. wykluczenie teraz ręki przez nogę było przez chwilę przez Pawła Domina. Szymon Pyrdoł znajduje się przy niebieskim narożniku, także no, idealnie będzie słyszał teraz podpowiedzi swojego narożnika. Tylko co innego słyszeć podpowiedzi, a co innego z nich skorzystać, no bo wiadomo, nie zawsze przeciwnik na to pozwala, no i nie zawsze siły na to pozwalają. Umówmy się, Artur, że czasami masz w głowie coś innego niż to, co ci mu podpowiada narożnik, nie? Dokładnie, teraz jest odzyskana garda. Myślę, że to bardzo dobra wiadomość dla Szymona, ze względu na to, że widzimy, że on jest zawodnikiem, który lubi walczyć z pleców. No, cały czas się tam gdzieś stara poddać swojego rywala, cały czas wysoko podpięte te nogi. No ale też widzimy tą siłę fizyczną Pawła Domina. No umówmy się, że nie daje odpocząć sobie Pawłowi w tej pozycji z góry nawet. Szymon, bo cały czas kręci się, próbuje, kombinuje nad technikami kończącymi. Nie jest to zawodnik, co tak naprawdę tylko służy jako tarcza na dole. No, słyszałem legendę, że właśnie u braci Dominów ta siła fizyczna zawsze jest takim dość mocnym aspektem. Tutaj widzimy Balacha, która jest no, po prostu wyciągnięta siłowo przez Pawła Domina, więc ta legenda staje się faktem. No dosyć sprawnie i szybko został wyciągnięty łokieć spoza linii bioder Szymona, więc dlatego nie mogła ta dźwignia wyjść. Mamy tu jakieś upomnienie od sędziego Łukasza Buchasackiego. Chyba Paweł Domin złapał się siatki stając do góry, tak mi się wydaje, że o to chodziło. Całkiem możliwe. No mamy ponowienie, więc tutaj jest okazja dla Szymona, żeby móc tym razem znaleźć się z góry. Jest próba. Bardzo ładne te wejście w nogi w tempo, ale Tak, no to... no, ale z powrotem na plecy. No myślę, że powinien wracać z powrotem na kolana Szymon, żeby faktycznie zmienić pozycję, no ale sami dobrze wiemy, że jak dobrze czujesz się w jakiejś pozycji, no to do niej dążysz, no a umówmy się, że Szymon się bardzo fajnie czuje z tych pleców. Tak, tylko on leżąc na plecach przegrywa kolejną rundę i to przegrywają znacznie, bo tutaj nie ma co dyskutować. Za 5 sekund usłyszymy gong i jest to kolejna runda przegrana przez Szymona Pyrdoła. Dokładnie tak, no widać, że ta faktycznie siła fizyczna robi tutaj ogromną robotę w tym pojedynku. No Szymon będzie musiał na pewno z narożnikiem wymyślić coś, nie wiem, po skończenie, po knockout, no na pewno na punkty tej walki nie wygra. No. No myślę, że nawet bez podpowiedzi narożnika będzie tego świadomy, że te 2 rundy no, są w plecy i teraz trzeba zaryzykować, bo tutaj na punkty tej walki już się nie wygra, no chyba, że byłaby jakaś bardzo duża dominacja na 10-7 w punktacji, w co wątpię, patrząc po przebiegu 2 rund. Tutaj mamy powtórkę. Bardzo łatwe obalenie, właściwie oddane przez Szymona Pyrdoła. No umówmy się, że Paweł nie wygląda nawet teraz w narożniku na gościa, co dałoby się zdominować mocno w tej trzeciej rundzie. Myślę, że patrząc po tych 2 rundach, co teraz mieliśmy okazję oglądać, no wydaje mi się, że będzie to wyglądało podobnie. Tak, no dlatego teraz Pyrdoł musi wygrać przed czasem, także musi albo poddać, albo znokautować swojego przeciwnika. To tak jak mówimy, Domin wygląda bardzo świeżo, bardzo pewnie siebie, więc no tutaj pytanie, czy ten plan Pyrdoła wypali. No ciekaw jestem, jaki plan, co trenerzy podpowiedzieli w narożniku, jak ją dali wskazówkę do tego, żeby móc dojść do wygrania w tej walce. No zobaczymy, zaraz będziemy mieli odpowiedź. Jeszcze raz sędzia główny Łukasz Bosacki zwracał Pawłowi Dominowi uwagę żeby nie łapać się siatki. No ciekawy jestem, czy Szymon będzie znowu dążył do tego nadmiernego klinczu i czy znowu wyląduje na plecach, tak jak mieliśmy to okazję widzieć. No tym razem Szymon, tym razem Paweł idzie po obalenie i po raz kolejny robi to w łatwy sposób. Ale tam widzę, że znowu gilotyna wyłapana, chociaż jest już w pozycji bocznej, więc nie wygląda na to, że będziemy mieli powtórkę z rozrywki z pierwszej walki. No, głowa też już uwolniona. Bardzo mądrze Domin poszedł w parterze, czuł się zawodnikiem silniejszym, czuł się pewnie, dlatego złapanie klinczu, no i pewnie tak powolutku będzie właśnie pracował nad stabilizowaniem sobie przeciwnika.
Tak, widział i czuł, że no, Szymon nie jest mu chyba w stanie zagrozić nawet z tych pleców, pomimo tego, że bardzo ładnie się kręci, to myślę, że tutaj po prostu siła fizyczna nie pozwala na to, żeby poczuł się nawet Paweł przez chwilę zagrożony przy tych technikach kończących. Chyba sam tutaj dobrze poluje, albo i nie, ale mamy pełen dosiad. Myślałem, że tam przez chwilę będzie pachnieć trójkątem rękami. No właśnie też tak myślałem, troszeczkę nam tutaj widok ograniczył tą widoczność. Zobaczymy, co teraz Paweł będzie robił z tego dosiadu, czy będzie uderzał, czy będzie się on tym razem pokusił o jakąś technikę kończącą. No umówmy się, że Szymon jest tutaj w dużych tarapatach. Rozpuszczenie rąk i myślę, że tutaj będzie brak aktywnej obrony i za chwilę sędzia. O, teraz bardzo mądrze wykorzystał klatkę. Szymon Pierdoł, myślę, że gdyby ta akcja toczyła się na środku klatki, to w tej chwili właśnie Łukasz Bosacki, sędzia główny tego spotkania. Ale tu by znowu mamy nogę. przerywał. Oj, tam idzie klucz na stopę. No, czy tutaj nam Szymon... Aj, chyba jednak nie. No, podoba mi się taki spokój Pawła Domina w tych technikach kończących, wykonywanych przez Szymona. Tak, w ogóle nie ucieka tak w panice wręcz, bardzo spokojnie wyciągnął nogę, odwrócił się, zdobył po raz kolejny dosiad, odnowił pozycję. No, bardzo ciekawie to wygląda, naprawdę. No, 42 sekundy już zostały do końca tego pojedynku. Wydaje się, że tutaj nic nam się nie powinno zmienić. Raczej tutaj Paweł powinien te zwycięstwo do końca dowieść. No ale póki walka trwa, póki czas leci, wszystko się może wydarzyć. No, jest to kolejna trzecia runda prowadzona pod dyktando Pawła Domina. Patrząc na siłę jego ciosu zadawanych w trzeciej rundzie, no jest to zawodnik świeży, dlatego biorąc pod uwagę jeszcze tą dominację w tej walce, naprawdę życzyłbym sobie, abym kolejną walkę, którą będę oglądał Pawła Domina, to była już walka zawodowa. No, na pewno pokazał taką inteligencję w pojedynku, a tak. świadczy o tym, że jest gotowy na większe wyzwania, dużo większe wyzwania, tak jak mówisz, na przykład na ringach już zawodowych, na zasadach zawodowych. Teraz werdykt oficjalny. Jednogłośna. Ten pojedynek wygrywa Paweł Domin!